Go, ano din? Yes, may samanen nga 100 person iti pasukin Ilocos Norte iti nakimeg babaen ti bilig ti warrant of arrest ti akusado kiti big nga ni Elimar Rosario Zia nga 75 of pat na sawaan may sa construction worker na taga Barangay 2 Santa Joaquina iti Ciudad Kilawag ni Zia iti nabarukatan ti warrant of arrest manibod mismo iti korte kapo pa lang iti panaglansing nga iti uno iti kaso na nga robbery namuan narekomendaran dito iti pagpiyansa nga 40,000 pesos sa babaen iti mismo nga RTC branch 65 iti Ciudad Kilawag ti akusado ket na ipa-medical examination iti RHU sakbay pa nga na i-prong iti korpo ti pulisya nga mga dokumento iti nan panakarestar santo may turong iti korte nga nagtuodan iti warrant of arrest na maragsakan iti PNP kaputi iti panakatili iti akusado ket sando nga narigatan sim voluntaryo nga sumuko iti magitanan dati warrant of arrest nga bitbit iti arresting officer iti PNP pasukin. Iti met Bakaray Ilocos Norte sa balaman nga drug suspect iti nasili babayan si drug bypass operation and patungpan iti PNP kingasamitan iti pideya. Si suspect na 70 ket pito may samanen a construction worker manipod si Barangay 27 Duripes Bakaray Ilocos Norte. Ginumayat sa tang inventaryo nakaala dagiti kami ti pulisya iti mga pidaso iti pakete iti pangorok nga droga nga agdagot iti 1 gram kinadaan iti market price drug price na 6,800 pesos na recover file hindi mo kami iti pulisya iti 1,000 peso bill ano sa nga drug bypass money agraman iti black coin purse na naglaon iti 50 peso bill Idol Bernard on iti PNP certificate na bayad sa sumutang o parang di may pangurot ng illegal na aktibidad na pangitalan iti panaglako iti droga. Manamnama matalang pilang reklamo, iti panaglansing ti arayon ti 165, tinadakamat at nga suspect iti droga, iti iligi Bakaray Ilocos Norte. Iti Metalawaga City, na bagko-bagkong iti may nga gasoline boy iti paggasolinahan ti autobus gasol station ti Barangay 40 kalatong iti Ciudad Kilawag nabigdig dato ya biktima nga ni Winston de la Cruz na agtawag ti 24 nga residente ti Barangay 30B Santa Maria iti Ciudad Kilawag dito nga suspect unidentified na nakasuot iti black mask and black jacket na medium belt iti pamagina nakalugan iti kurong-kurong investigasyon iti PNP alas sa 4:05 iti agsapa iti Salman dato biktima ket nakatugaw iti Katrina iti baras ka iti nakamat na nga barangay idinta simrek dato suspect na male person naman binagkong namindua dato tinigid na masitelikod masapay iti patong na alpasan iti panagmanggubagkong iti suspect agos na naglugan dito iti kurong-kurong nga nasirpat dato suspect idol iti biktima Idol Bernard iti biktima kit may taray iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital may transfer iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti Batag Ilocos Norte for further observation iti kaksaad dato biktima. Second iti PNP madaman ti independent review dato CCTV footage iti nakamat nga pagkusunahan at ma-identify iti description dato suspect na naglibas kalpasan nga in naramid na iti krimen kontra kadato nakamat ata nga gasoline na boy iti agdama awan pa iti maibaga lumotibo iti PNP tamanirman pa lang sa investigasyon da seklan tinasao nga pasamak. So, ito Idol Bernard, iti pasamak kata, ngani malbit manibod mismo iti korpo ti pulisya, iti Intero Provincia ti Ilocos Norte. Idol, Dennis Elipio, Tata Armen.